Sige, ako na. Sige. Away mag-asawa. Waray ba obligasyon pagbulig bisan kung nakita ka na itdurong ang pagsakit? Waray ka ba, Ningsan? Waray ka ba? Ha? Waray ka ba? Nang tatawago na lang. Waray ba Waray ka ba? Waray ka ba? Away Ano ba, Krisa? Hindi ko, pakita daw itong mo sugbong. Sige daw. Ay, sorry. Di rin man ulo na akong kakaputa imo sugbong. Kaya ano nga ginululan, ay nay sir, ginululan, ginguli at anak sir. Sorry. Ano ba? Ginululan ka, sorry. Direk, ano ba? Ginululan, di rin man ulo na akong kakaputa imo sugbong. Kaya ano nga ginululan ka. Waray gad udog ito. Nabunog na liwat. Ano ba nga nabunog? Di agad man sugal ito kakabaliyon. Wah! Ano ba nga nabunog na liwat. Waray gad udog ito. Waray gad udog ito. Kaya ano nga Kaya ano nga ginululan ka? Kaya ano nga ginululan ka? Waray gad udog ito. Nabunog na liwat. Ano ba nga nabunog? Di gad man sugal ito kabayurente din duliwat. Hidindo? Hala, may ginyakan ba ako nga ngaran? Waray man ada. Agi, mauli na ako. Buwas ka na lag-uli ni nga plansya. Butangihin tintura di Arnica. Sorry. Yababa ka na. Yababa. Tintura di Arnica, sige. Arnica. Butangihin Buwas ka na lag-uli ni nga plansya. Butangihin tindo. Agi, sorry anay. Tinto. Buwas ka na Buwas Agi, mauli na ako. Buwas ka na lag-uli ni nga plansya. Butangihin tintura di Arnica. Ano nga tintura di Arnica? Ito Ano nga ta imo akong bunog. bubutangan? Ito nga imo bunog ka braso. Pahirhin tintura di Arnica para di mangapay. Eh, butai mo. Makadi na ako. Uy, Mads! Krisa! Ano nga ni? Butang ibalito yung tintura di Arnica. May dito ang butika. Ay, adto na. Wari nga lang makigbali. Agi, pastilan ni Krisa. Ampot kung saan o ka pa makakapamahong paho. Magutom. Maigo kay alas 9 na ngayon. Waray ako makapanihapon kagabi. Makaon akong kanon. Di man mapaso yung taklobit kaldero. Waray pa na pagtuon. Do? Oh. Ano man? Krisa! Krisa! Hey, Joyce, niyan. 1 year old. 7. Anot ngaran? Anot ngaran? Cindy. 1 year old. Nagyaya ka na ito. Ito, George. Sige ko na lang. Months na lang. 2.
1 year old. Krisa! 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 Ni Mama. Ano nga waray din eh? Krisa! Pa! Wala din ni Mama. Ano nga waray din eh? Hain man! Aato kan naman na miling. Dila ko na yan maiha. Kadtuwa ha? Nanunong balaya di nga mga oras? Waray man ako manong balay, Dindo. Mautang-unta ako, kuan, maram ka na nga. Waray, Ano? Nalipat ako. Kaya hunak kay Chris. Ay, Joyce lagyap. Ako tawag kay Joyce. Ikaw ngayon. sindi gali. Sige, tra. Kuan, mautang-unta. Waray man ako Waray man ako manong balay, Dindo. Mautang... Ayaw na ako pag inesplekari, Krisa. Nadungan kita akong gutom. Kanina pa pag hinaguro kita akong tiyan. Ay magsarong lugar kita akong pangitaan. Magtutuon na ako. Ano ita akong... Amo. Amo? Ay magsarong lugar kita akong pangitaan. Magtutuon na ako. Amo ito akong karugsin yung Krisa. Amo ito. Serbihe ako. Kaya ako ito nagpapakabuhi. Nagpapakabuhi man nga ni. Pero giniiguan lang ko pagtagan igaras to din yung balay. Di rin nga nila abutin tulog ka at bugas na din papalit. Makuri man kung mag-inaro ako. Kaya mareklamo nga malako ako. Palako kaming bugas. Igmao pa siguro. Sunod iiban-ibanan ko akong pagtunin kanon. Makuri ka na uubusan kami. Yan di rin ako nakakagmugo kan dindo. Nakakagpasuhol man unta ko paglabangan, pagplansya kan mananiling. Di man luwat permi. Di dala ko, di rin nasulod ira permanente nga paraglaba. Maiha pa ito, Krisa. Mga 15 minutos pa ada. Kung kanina ka pa unta nagtuon. Ipalit lugod ako yung usang rice sa paralitan dito natin sura. Anay, adi na akong 10 pesos sa akong bursa. Pwede 20 na la para duha. Waray pa mamawit kabataan. Ikaw pagsulbar ito. Di rin ko itong problema. Oh, adin bugos nga Jess. Mausang rice ha? Kuan. Mausang rice ha? Mausang rice ha? Mausang rice ha? Magkakamot na ako, Ninang, ha? Ako Nagunaman gyapon. ako. Ako gyapon, Ninang. Nagunawan naman na ako. Kaon na kita, ato. O, Uy, sige. uy. Di rin ba anay mag-pray-pray para nga pagpasalamat at pagkaon? Aw. In the name, ma-in the name. Maindinim na lang kami, Ninang. Kaya di pa man. Pagkaon ninang. Oo. Tapos na nga raisang. Rice ha? Kaon ka na. Para nga pagpasalamat at pagkaon? How? Aw. Ma-in the name na lang kami, Ninang. Kidiri pa ako maaram.
Sige na. Oh, sige. In the name In the name In the of the name Father, of the Father, the the Father, Son, of the and Son, of the Holy the Spirit. Holy Spirit. Amen. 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 Asya, ha? Asya. Permi nagpapasalamat kan Jesus iti pagkaon para permi yan nahatag, di ba? No, sige na, sige na, haon na. Oy, pag hinay kamuhit mo kugit prito. Kairo man hindi nga mga kabataan. Kamakaluluwi man. Nahingad yun yung tatay nga waray maipakita nga maupan nga ihintlo. Lagi pa rin rin. It nanay liwat. Ate. Nailog la pag pinakastigo. Ah. Oh. Ah. Kaya yun lang. Masama ni? Ha? Warig ping ganda el. Ay, tao. Ba't... Ay, tao. Ha? Masama ni? Kaya yun lang. Ah. Kaya yun. Kaya yun lang. Kaya yun lang. Kaya yun lang. Kaya yun lang. Atong tanagod anay kadi daw. Kanina gud be. Ano na, Ninang? Lingkod la anay ha. Kaya ado pa man nimo ati Sinding naguhugas pa iton iyo kinaunan. Kadi didi sapit ta akon be lingkod. Tingkod ako rin. Atong. May naman mo duli imo mama iya sugbong. Di ba ini ba din iharan iton diog? Asya initon sugbong. Aw. Na ano man niya? Tira akong maram, Ninang. Waray ka kumitan ka palindas niya? Tapos namagmakan niya sugbong nga saluk? Ha? Rin man ako kumita, Ninang. Napalindas gadiya kay natama ka na imo auto-auto kay waray mo tipiga ano? Burikat, Ninang. Kintipig kumanito na ako mulayan. Kinsuntok man ato yan ni Papa ang pag-away ni Ira. Tama na akong tahap. Nasa ring pagod ako. Waray gud ako magsayop. Nagisog man ato ni Papa kay gamit ni Mama pagkarigo. Ang kinalog ni Papa nga tubig. Amo nga, nag-away Ira. Kinsuntok ni Papa yung Mama. Tapos, nagtino kay Mama. Pagkabuwas, di rin naalsa ni Mama niya kamot kay nasa rin niya makulul ko no. Na ano man ni imo papa? Kinasa rin malati Papa nga nag-iinarte Mama para di rin makagtrabaho. Ano daw like may tatabuhin ni nga kabataan? Pandag ko na nga pagpamilya. Ngan pagpamilya, sorry. Ano kay ano daw matatabuhin nga, sorry. Ay, bayat mo. Pay ko natakon 5 years old. Double P ako yun niya. Nga ngay, malaki da ako naman timo. Para di rin makagtrabaho. Ano daw like matatabuhin ni nga kabataan? Pandag ko nga pagpamilya.
Dindo! Kaya mo pag inabog ang sura-basurahan. Doon pa ito nga nasasalin nga paksiw, Dindo. Kay tanga ka. Wala mo tatugin pabugat surod lan salad gin harawin misay. Diri mo ay ginlalabog ang nasalin, Dindo. Oh, makaungkin sa linit misay, ha? Oo, Dindo. Makaon pa ko adto. Kaya siya ito't pobre. Magapugos pagod adto. Pwede man na ito prituhon nga igsura. Da, paamutang na akong tuunon. Pati salin nga prito, iginlabog mo pa basurahan. Magbubuot ka kung ano ta akong pagbuhaton na to. Akong sa lapeng gimpalit to, Krisa. Diri kan tanang nga gingagasto din nga balay, tika nga imo, Dindo. Hindi mali nga. Ah! Ano ka ba, Dindo? Kaya nung buong mo man ang plato? Kaya nung oray man mabuong. Aw. Makuri ko yung buga, wala ka ba? Dako, Wala usala. gini tawag dyan, mabuong ko rin plato. Mabuong Kaya nung ka ba, Dindo? Tika nga imo, Dindo. Hindi mali. Di nga balay, tika nga imo, Dindo. Hindi mali nga. Ah! Ano ka ba, Dindo? Kaya nung buong mo man ang plato? Nareklamo ka? Ah, di ba? Wala man mabuong. Reklamo ka? Ah, di ba? Mo man ang plato? Nareklamo ka? Ah, di ba? Buong nga na ito, Dindo! Ano ba? Oh, kamo nga rin kanina rin nasa, di kami nasa sa... Di kami nasa, wait. Hindi yan yung bubuong plato. Nasik na di buong nga. Aba, Dindo! Kaya nung ibuong mo man ang plato? Nareklamo ka? Kaya nung ibuong mo man ang plato? Nareklamo ka? Ah, di ba? Dindo! Nareklamo ka pa? Gusto mo kayo muna huwag ko buong ulit plato? Dindo! Ating asa ka. Si Pineto nga mga buong! Tapay na lang nga, hinumdum ako nga waray ko ngayon sabon. Lalaban ko din nga akong ofisyon ni farm para magmaradayon kay maupay kong sira. Uy, Krisa man ito nga adat kawasit portahan. Waray ada sabot, nga diri na kalakaliho itong portahan. Nagtitinamid, salit waray kikita ako. Ay, ano daw lang na ituyo. Lingkod kita. Nanuhupong ka naman liwat. Ano naluwatan hitabo? Sayop ko man. Kay kakano pa ba sa'yo pidindo, Krisa? Kada niyo pag-aaway, mamay bunog ka uwaray, salam mo, sayop mo. Amo na ito't imo maaram nga linya. Pwede na ba i-record? Pipinduton ko na lang kung may napakiana. Lingkod. Malot. Malalakat ka na lawatin. Lingkod. Ay, sige. Ba i-record? Ko na lang kung may napakiana. Pipinduton ko na lang kung may napakiana. Lingkod. Ano yan? Kaya nagkuang... Pwede na ba i-record? Pipinduton ko na lang kung may napakiana. Imo day. Ha? Imo na, masikalingkod kay bumuot ako. Ay, sorry.
batak na kit andi di. Sige, sorry. May napakian. Bumalik kita. Diyan na ba i-record? Pipinduton ko na lang kung may napakiana. Lingkod. Malalakat ka na luwat hindi rin nagsusumat. Aw, may damo igsurumat kun waray. Ayun na ito. Kaya siya man naghihapon. Pwede nala i-record. Siring mo pa. Ay, sorry. Di rin man ako sugod din niya imon una, Krisa. Ikaw pang nga nilugod masukot nga, magtaray ha akong, di ba? Maaram ako nga susuman ka na pag pinamatiha ako. Pag pinamamatihin waray. Sorry, pag pinamatihin waray. Agay, sorry. Kay diri ka man nagsusumat. Nakapos na tuluan ni Jael. Agay. Waray. Pag Maaram ako nga susuman ka na pag pinamatiha ako. Maaram ako nga susuman ka na pag pinamatiha ako. pag pinamatihin waray. Kay diri ka naman nagsusumat. Nakadi ka dala, nagmiminas sa bidong, wariyakan-yakan, bisan kung gipapakianan, magtutuok, pagkatapos pag tinuok, malakat. Makatupangin ako kanda tatay. Krisa? Ay, gini. Nakakapangalot man ako hindi rin makatul, Krisa. Naginulat ka akon. Tapos siya nangaan na ako, malakat ka na lugod. May dako tuyo kan tatay. Nagkita ngayon kami ni mo ati Presihab downtown. Nangungumusta ihain mo. Waray naman ko na kung magkikita. Bangin magkita ka ni kay makatumala ko ira. Makadi ako. Paghinay, balik na la. Oo. Sige, nga di ako. Ay, kung di rin lang kita bagay na rin magbugto, Krisa. Mailan pagod ako nga nag-apartarhain mo. Mag-uul pag inintindihain mo. Hanuna, duron imo to ka nagsisinumat, naging kastigo ka ni Dindo. Pero kung naya ka na ako, diri ka na mamati. Ginpapanadipdan mo pa ito nga niya. Sorry. Ginpapanadipdan. surod tumbagyo kay kinasinan niya. Duron imo to ka nagsisinumat, naging kastigo ka ni Dindo. Duron imo to ka nagsisinumat, naging kastigo ka ni Dindo. Pero kung naya ka na ako, diri ka na mamati. Ginpapanalipdan mo pat nga imo animal nga bana. Nag-aabukado ka palugod sa iya. Ngan labaw ito nga tanan. Naguwo na hunang ka nga ikaw sa'yo. Salit na kakastiguhan ka. Ay, mag-aano pa ba ako para mabuligan ka, Krisa? Maupay! Hay nan mga tao din eh. Maupay! Uy, aki daw! Aki daw! Nagkakamurit sing manini nga usa. Mahablis ako, auntie. Very good. Bless you. Candy pot, bless you. Magyapon, mabilis gyapon ako, ante. Bless you. Atong pot. Atong put. Nga, Oh, muingon. Moingon mo. Muingon ni Jano. Moingon dakon. Kamurit siya naman. Ante, may nanindara nga pasayan. Marita amon. Uy, dito lang ito, babalihinan, bagin fish pan. Yeah. Candy pot, bless you, atong pot. Bless you, atong pot. Nga mo ingon yan mahugaw itong t-shirt. Kaya ate sindiriwat. Hala, ako pa daw ko nun sala. Kaya naman.
Ikaw na kayagan sala. Ikaw Ayaw na pag ako. sayo pa imo ati Sandy atong. Oh, hain man ni iyo mamangan papa ha. Auntie, hi papa. Nag-inom ada dito to niya sangkay. Hi mama, nasa niya makadahiya kanda manamiling. Kay bangin magpalaba. Naglalabada na iyo mama? Danay, auntie. Opo, ante. Sige na. Paninawanay ka mo. May dako dara nga snack. Wow! Pagsabon ha, upaya pag ginaw niyo. Ito yung iyo mga kamot. Paboray, ito yung hisabon. Again, cherry. Ante. Okay, masumo. Ante, anay tanim dara. Sarang so. Yay! Waray haluyan awit. Pagsabon may dako dara nga snack. Paninawanay ka mo. May dako dara nga snack. Oy! Panhinaw anay ka mo ha. Sabunan niyo. Hinmao pa iton iyo mga kamot. Nawawara gud ako. Ay na. Awa din. Ano ba ito, Ade. ante? Okay, nararato na ako. Kaya nagpipinanhakot kami. Ante, ito na akong gusto. Palawan. Para sa itong lupat. Ay! Ito paglupat. Panhinaw anay ka mo ha. Sabunan niyo. Panhinaw. Ay! Panhinaw anay ka mo. May dara ko nga snack. Pagsabon na, paburait sabon para magamit. Magamit. Tapos pagsabon. Sabon para pagsabon na, may dara ko nga snack. Pagsabon, paburait sabon para magamit, ha? Opo, ante. Dire, winanto tre. Opo. Tara ato, hunawan. Sige, tapos ikuha akong t-shirt kaya magliliwan ako, ate. Sige, tara. Tana. Nakarawatin labad, hey Krisa. Kulang ka na ditong sweldo ni Dito. Kulang operahay lat ginahatag kang Krisa para pang gasto din niya ira palay. Suradoon na ito, kamarin nga sa gawas. Okay, pamadat kakaturog ni Dindo. Mauro. Lugot ba uro? Lugot ba uro? Mauro. Ayaw, pagbalik-balik ka, Rapi. Isog na ba yung madam? Imbis na waray high blood. Waray busyo ni madam? Busyo na ni madam. Leg kita. Uruan tukun. Uruang. Uruan tukun. Uruang. Kay pamadat kakaturog ni Dindo. Maaro unta ko ipamimerkado. Kaya kanan usan na alat ka tuwad bugas. Wargi hapon sura. May kwarta pa ba daw ini nga tao? Ito matiyawalit ha pulsa ito niya. Nakasabunga sa ruwal. Daw, kikitaon ko daw. Krisa? Dindo? Kuan, Ano man nakita ka? na ako kun... Yung gagawatan mo akong salapi, ha? Ha? Hani, Kuan, Mabot di ako. rin kayo suga dito, Krisa. Dindo. upaya ko pag-explicar kung kaya naging kuha mo na akong wallet, ha?
Maiya mo na siguro kung ginki kinawatan ano? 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 Wala ko plano pangawat imo sa lapidindo. Waray pa usa ka be... Agi? Ha? Di kayo nagbuwan ako rin, bagayin. Diretso na lang tadto, Arnel, basta rin makaya. Che. Maiya mo na siguro kung ginki kinawatan ano? Kung ginki kinawatan ano? Waray ko plano pangawat imo sa lapidindo. Waray pa bisan usa ka beses nga magkuha kung bisan piso imo wallet, uha imo bulsa. Buwaon ka! Ay, agi. Lugit na palo mo man ako. Pila na mo ginkawat ako niya sa lapi, Krisa? Pila! Waray ako mga awat imo sa lapi. Aray ko. Waray ako mga ngawat imo sa lapi dindo. Waray. Waray ako mga ngawat imo sa lapidindo. Waray. Kung wari ka mangawat, kaya wala ka naman haimo ni nga akong walit, ha? Siring nila nga waray madayon na nimo planong pangawat, kay nakamata ako! Kikita ko lang kamay na mo kwarta. Kay waray na natong pagkaon, manini kikita gutom. Pasangil mo lang ito, Krisa! Diri ako napasangil dindo. Ginsisigurado ko lang kung may damo kwarta. Kay kung diri ako may baro nga may damo kwarta, mabaribad ka la. Ayaw ako pag ginakani kay bahin ka na lot, mahiyagom, ha? Krisa! Ayaw ako pag didinakdaki kay manguling-uli! Nabati ka? Krisa, ha? Manguling-uli ka! Uy, ganado man pangaon. Hindi, di kanina man Aw! nalasin Dali pali ay ito kay kanina pa ito. Adi na. Tikan hinayarasendingan natin. Uy, tikan naman yarasendingan ato. Maaram na ako doon tuyo ni nga duduhaing taon. Ay, pastilan ka magkasama ni nga kabataan. Hindi nga anak ni Krisa. Masusulod-suluran pagagad man itunod kun baga makakapangulayin maupay. Oy, kadi ka mo atong, sandi kadi sulod. Uy, ganado man pangaon, pero buyag, patigatas ubos. Nakaubos kaya pa na ako, Ninang. Amo nga ni Balitaw. Very good ka mo nga ni imo ate Sandy, nakaubos. Pre, ako pa. Ninang, Makaano na pwede ako, pa Ninang. kung di nila kami yung balay mag-ukoy? Oh, kaya ano, babayaan ngayon ni iyo mamangan papa? Aani ka mo nga akon? Hipapalit among babayaan. Oh, Ah, uy, ayaw ate Cindy.
Ayaw na kami pagbayay, Papa. Ano niyapot nga to balay? Sandy, Ate, nanunuro yung taon to mga luwa ni Sandy. ate, Diri ka mapatintok. ate Cindy. Ate, upag to. Ate, Sandy, ayaw po. Sandy, ano itong problema nga? Nakakatok. Ha? Nangyapon ako. Naluluoy ako induro kan mama, ninang. Pero Ate, nangyaging kakastigo ni Papa. Gusto ko na lumakad kami dito, balay ni Papa. Babayaan na naman niya. ate, umayaan na ito ni Papa. Saan na layo? Makaluluwi daw ate. Naluluoy ako kang Papa. Diri, naluloy ka kang papa? Ay, ang Papa. Ate, inangain ko susunod. Itano doy? Ay, nasing manininang kanina nga ka na. Sulod, atong. Isulod. Ay, ang Papa. Ate. Ay, ko susunod. Luwi daw ate. Naluluoy ako kang Luwi daw ate. Naluluoy ka kang Papa, pero dili ka naluluoy kang Mama. Ano ka nga klase atong? Idol mo iya? Masubad ka iya pagdako mo? Mga ngastigo kagihapon ito rin yung asawa pagdako mo ha atong? Ha? Tiri ka na ate Cindy. Ayaw na la. Maaram ako na idol ka kang Papa. Kaya nung nasiring iya akon nga nagbangko Ano na importante na? Pa, Kaya nung nasiring iya akon nga nagbangko na dindo. Makakasabot na lako ha imo yan ha. Ako lang gihapon nga yan itong ginbubuhat ito nga lalaki ha akon mangkot. Ate Presi, diri ko gadunta ka rin manginlabot. Makausa, nagsari akong panginlabot. Nabido ko ako ni Dindo, kay kuno, waray ko labot, kay away daw lang mag-asawa. Kay nag... Okay, sorry, Ram. Ha? Ay, sorry. Makausa, nagsari akong panginlabot. Ako lang gihapon nga yan itong lalaki ha. Ate Presi, ko gadunta Ate Presi, Ako lang gihapon nga yan ito. Ako lang gihapon. Ako lang gihapon nga yan itong ginbubuhat ito nga lalaki ha akon mangkot. Itong ginbubuhat ito nga lalaki ha akon mangkot. Ate Presi, dili ko gadunta ko rin manginlabot. Makausa, nagsari ako panginlabot, pero nabido ako ni Dindo. Kay kuno, waray ko labot, kay away lang mag-asawa. Kay away mag-asawa. Pwede na Leia, mga stigo? Amo ba, Arlene? Tikang hadto, di rin nagsusumata ako nitong problema, Krisa. Maaram na lang ako kung may problema kay naulpot na nabalay, pero di rin man niwat nagyayakan. Kay ruman ito na akong mangod. Makasabot nga ni tatay nga, nangangastidog. Ginin, kay! Kababaitan na ba, Basalones? Diri la ko api siya na kay damo ta kinuna-huna kwarta kuan barayda makasabot nga ni tatay nga Kuninot na bati. kay ruman ito Kinidahon nakon kwarta. kay ruman ito nakon kay ruman ito nakon mangkuan
Kairuman ito na akong mangon. Makasabot nga ni tatay nga, nangangastigo pangayaan kan Krisay dinto. Nababara kala ko kung ano iton mahuhuna-hunaan pagbuhaton ni tatay. Maisog ni tatay. Bisa na amon istrikto. Labinahan nagtutubo pala kami. Pero bubuhaton niya at nga tanan para panalipdan kami. An buhay pa'y nanay, wari ako bumati bisan makausa nga mag-al sa boses sa iya hitatay. Pagkatapos iton akon manghod. Sugad yan na iton daadangatan, sugad ito ni tatabwa iya. Grabe nga pagsakit, Arlene. Ate Presi, ano man ang may bintana ni Tatay Manuel? Kamati ko, nakabatihan atong ginistoryahan. Kakaistoryahan ko nala niyan. Angay man liwat iya makasabot. Anak good ito niya. Bangin ko lang ito yung pagbuhaton, Ate Presi. Mag-istorya kami maupay, Arlene. Salamatan imo pag sumata ako na. Salamat. Mag-ano ba kita para mabuligan nato ni Krisa, Ate Presi? Pwede ba ako mapito niyo pag-istoryahan ni Tatay Manuel, Ate? Krisa! Krisa! Ha? Ay, aan ka man ngayon. Pasensya na. Wari pa ako makagandang pare ton aton paniudtuhon. Manihingis na pala ako. Ano ito yung maging sinumat kan mo tatay, Krisa? Si sinumat? Hmm. Wari ko kasi sinumat din do. Kumato ko balay pero wari kami magkita nga ni tatay. Maihan ako. Ano ito yung maging sinumat, ha, iya? Dindo. Marilong! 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 Marilong ako. Nagsipok dito. Pinahanglan mo mga karakter na reality pero may parang kastigo. Pinahanglan. Marilong ka! Marilong! Ano ito yung maging sinumat, ha, iya? Ano ito yung maging sinumat, ha, iya? Dindo. Marilong ka lagi hapon, ha? Anay lang. Nakita kayo ni, ha? Krisa? Dindo. Dindo, ayaw pag itutuka ko rito ang kutsilyo. Dindo, maluoy ka. Aw. Bangin ako masamad. Nakita ka ngayon, ha? Na dapat ito akong liugan. Dindo. Pamatihin maupay, Chris. Tawagan pa nga niya ako ni imo tatay para tarugon. Gagagaran ko iya. Pati ikaw, Chris, ha? Dindo. Hatad. Ano na may lagatak ito niya. Hey mo yan, sugad tiun ba? Diri o, paungot it na Ako lagi, ba't sugad ba? Masok. Buot Tastaran? Ayun, ito, mga bisusugad ba niyo? Diri, wala ko tagtaran. Ayun, imagine natin. Paungot it na ito sa pag... Bagat sugad ba? Sige. Ang tagtaran ito. Ayaw pala. Ito, kayo. Ha? Oo. Ha? Diri, kayo tagtaran na pag-intindi. Liog. Oo. Sir, ano yun? Liliwanag tayo ng tagtaran. Hatad. Ano na? Haliyog pala ito. Dindo. Dindo. Pati ikaw, Krisa. Pati ikaw, Krisa. Liog pala ito. Hitsunod. Maaram ka na kung nahin mausok itong ako siya. Alasag kamot, Tindo! Oh. Mga polis kami! Oh no! Pasilan ka magkasama niya ka ba?
Sorry. Kahunod ba? May Manuel ako, isog, Manuel. may isog ka pero protective ka. Okay. Ang gulo ka nalit. Kahuro siguro ni Dindo nga diri ko ako, ha? Ay, bibi mo na ngayon. Sus. Presi, Presi. Kahuro siguro ni Dindo nga diri ko ako, ha? Kuna pisikal nga kusog tay, diri mo akos. Pero may danaton pwede dangpaan. Pag hinautla kita nga igpadayon ni Krisa at pagpasakan kaso wa iyabana. Unta la magpasaka na itong kaso sa no magbago ito nahunan ni Krisa. Nga pasayloon niya Dindo. Kaya kung naipasaka na ang kaso, di rin na hiya makakapanginlabot. Gobyerno na mismo it kaaway ni Dindo. Tay, igupod na lahat mga bata pag uli mo. Malanat ako kang Krisa, ngan Arlene ha Police Headquarters. Ang mga bata ngayon, in town, alias ako. O sige na, lakat na Presi. Iglak Iglalak na namo din hingan iupulot mga bata ng sa aton. Presi. Lakat na Presi. O sige na, lakat na Presi. Iglalak na namon din nga nigupod ko itong mga bata ng tuhaton. Sige tay. Lolo, ayaw lang papriso Papa, Lua. Depende ito ako. Di man lahat ako makakatugot, diba? Lo, Makaluluoy man kabalitay, Papa. ulit Lo, Lolo. pero mas makaluluoy, Mama. Si Papa man itong salaan. Basta ito na ako lang may papatapod na iyo, mga apo. Iyo lolong ang antipresi, pati na hininang Arling niyo, diri ka mo papabayan. Diri nga diri. O sige na pagliwan na ka mo, at tulani ka mo balay. Kukuha na ka mo dito ni iyo mama, ha? Tara atong, pagliwan na kita. Lo, linalari kami, Lo. O sige na mga apo. Makalaluwag ka dito ng kabataan. Patira mga biktima. Ang gimbuhat ni Ira Papa, patira na apektuhan. Parang kung makaunahuna tuhay ni Dindo. Lugaring, di man ako naguhunahuna nga tuhay ito niya pangutok. Labi na ako nakakainom. Ate Presi, maulian ako ha. Nahingalimutan ako paglakan portangan, rin mang gudbili na balay. Pangingina noon ko anay ha. Salamat, Arlene. Ay, salamat ha aton nga tanan. Kay kunwari kita pag-uristorya na aton maupay buhaton. Di rin naton nabubuligan ni Krisa. Mag-istorya pa kita, ha? Balik dayon pagkatapos o panginano ha iyo. Balik dayon. Oo, Ate Presi. Kinangal ko nga ni... Ha? Mo, ito mo. Kulangan Pagkatapos. Mo panginano iyo. Oo. Kinangal ko nga ni... Panginano ha iyo. Istorya pa kita, ha? Mag-istorya pa kita, ha? Balik dayon pagkatapos mo panginano ha iyo. Ay, oo, Ate Presi. Kinangal ko nga ni Gap makaistorya kay Krisa. Maaram ako. May daya kabidyo na ako. Nabibido hiya kay ginbuligan mo. Di ba hiya angay magpasalamat? Ay, depende man lang itwatag sa tao, ate. Para haaton, klaro nga amo to naton pagbubuhaton. Pero para kan Krisa, bangin panginlabot lagi haponin away mag-asawa to naton ginbubuhat. Angay hiya magunahunan maupay. Ay, Ate Presi, Mm. siguro kinahanglan ni Krisa in counseling. It battered wife syndrome nga ni. Baga ito yung post-traumatic stress disorder o PTSD. Kinahanglan di hapon hindi briefing. Kaistorya ho nato ni Chris sa bahin nito. Oo, kay pwede man kita tumangarin buliga di SWD.
Ito kung karuyag liwat ni Krisa. Labi na kung magpadayon niya pagpasakayin ka sa kontra kang dindo. Kuna kulo, Arlene. Karuyag ko good unta magpadayon pagpasakay ka si Krisa. Kontra ito nga tao. Amo man ito tinuod nga hustisya, di ba? It kada mo gimbubuhat, may katugbang nga epekto. It utangan, angay magbayad. Dahil ito naman kitahin mga utang ate. Sige, hanay makanikani ha. Sige, Arlene. Tracy, Tay, kaya no? kusan to nga kadlawan ditinido ni Dindo ano? Ano plano ni Krisa? Magpapasakay ang kaso kay diri pwede babatunuhin 40 anay pa ba? Pabtun. Pabtun. Why, Kiki, may 40 papasakay kadlawan ditinido ni Dindo ano? Ano plano ni Krisa? Ano plano ni Krisa? Magpapasaka ba yung kaso? Kay diri pwede paabtunhin 48 ka oras sa presuan ito hidindo. Waray nga ni may pasaka nga kaso iya papagausulat ito. Iton ka mo tuuran, Tay. Dira ko maaram. Diri nagsusumati Krisa ito niya plano. Oh, ay man ni Krisa. Aad to hagawas, Tay. Dito hira nag-istorya nga ni Arlene. Waray man sa payan kung mabido ka akong Krisa. Diri mo lot ako makakagbuti ito mo ginaabat. Pero diri lot ako mangangarohin pasaylo. Para ha akon, kan Tatay Manuel nga kan Ate Presi, tama namon gimbuhat. Hay mo pamilya, bisan ka mabido, pamilya lagi hapon ka mo. Magkadugo. Hi ako nga bisan man kun baga nalakit hay magbugto. Diri man kita magkadugo. Pwede ka magdesisyon hindi rin na pakigsang kahapon. Sagdila ito. Pero, babalikon ko la, Krisa. Diri ako mangangarohin pa sa iluhain mo. Ginbuhat ko ang kaangayan. Salamat. Salamat, Arlene. Di na ako nabibiduhain mo. Ay, salamat kung sugad. Pero nangangaraw ko ito na imo pag-insyente. Hain mo, mga datatay nga kan Ate Presi. Ano to ni mo kurigsig nun? Di na ako magpapasakan kaso kan Dindo. Krisa? Karuyag ko. Pero ito na akong mga anak. Para ira, tatagan ko ni gayon ni Dindo para magbago. Magbago pa ba? Bahala iya. Pero aadat higayon. Di rin naluganan ko karoy makiglungo na iya. Bangin di rin ako makalikahit, sigurado nga kamatayon. Kung lugaran, di rin magbago. At least, malipayon gihapon ako nga nagdesisyon ka ng pagbulag kan Dindo. Di rin nga narurueg ako nga maging broken family ka mo ha. Pero likaya peligro, Krisa. Talwas ka na pasakit ni Dindo. Ayaw na ikaw pagpabiktima pa. Salamat. Salamat, Arlene. Akong tinuod nga BFF. Damon duro nga salamat ha, nga waray ka bumuli yung pagbuli ga akon. Ginugdan mo ako, bisan nabot nga na akong pagsakit. Siyempre, best friends forever, di ba? Best friends forever. Wait, thank you. You're welcome, BFF.